Ada be di kata. Iya. Segala orang lah katanya nyari menyannya ke sono. Kan gitu. Nih bapak mau kota. Kan gitu. Lah kagak begitu. Ya kalau kapan lah kalau kita lihat dari turunan, dua-duanya keturunan. Iya. Kan gitu. Perpaduan. Perpaduan antara dua keturunan. Kan gitu. Ya emang asal usulnya Betawi keturunan. Nah, turunnya dari mana? Lah itu tadi kan gitu. Pakaian. Jadi balik lagi, kembali ke masalah itu baru dasarnya dari si kostum. Ya, pakaian. Makanya kalau mau ngelihat, mau ini lah kita ngelihat badan dulu. Kan nggak orang dulu ngomong, lu jangan main nyalain aja, lu lihat diri lu. Kan gitu. Introspeksi diri. Sebelumnya lu ngomelin orang, sebelumnya lu ngatain orang, lihat diri lu. Lah ngelihat. Kan gitu ya. Lah coba kalau ngelihat diri mah paling gampang. Iya. Gue segini galaknya udah pakai celana belum ya? Ya. Iya. Nah, lu biar galak banget dah. Iya. Kumis lu gede banget ya. Lu coba dah, lu Iya. mau ngomelin orang, lu mau galak sama orang, lu mau tanjak tunjuk sama orang. Lu coba dulu. Coba dah lu. Udah tulak pinggang tinggi banget juga kalau nggak pakai celana malah malu. Lah ngelicep lagi. Orang gila itu mah. Lah, kan gitu. Kagak bakalan dianggap orang waras lu. Iya, bener. Nggak Lah, diladenin. iya. Ya, jadi kalaupun memang itu lah balik lagi. Lah yang penting yang bener mah terus terang aja, yang enak mah ngelihat diri. Gitu. Sebelum kita ngatain orang, usil orang, lah kita ngaca bae ngapa? Itu kita ngelihat dulu. Kita udah pantas belum nih? Kan usil sama orang paling gampang zaman sekarang mah. Main. Iya. Lah ya. Kalau usil sama dirinya kagak bisa sama dia. Coba lu katain diri lu. Lah. Ngomongin orang baik, ngomongin diri lu aja ngapa? Lah gua gimana ngomonginnya gua? Kalau diri malah dibanggain biasanya. Hah? Kalau diri malah dibanggain malah. Lah iya, ngagul. Gitu. Ngabanggain diri. Padahal orang yang dengerin gua enak banget ya. Iya. Orang Iya, mau, iya. dua orang ngomong wae bakul. Iya. Nggak seimbang sama kelakuan kan gitu kira-kira. Nah, jadi balik lagi, kembali ke masalah A dan E itu ya kaitannya dengan bahasa. Nah, termasuk sampai ke seni juga itu ada runtunannya. Kan gitu. Ada runtunannya. Karena yang namanya bahasa suka dibuat modal di panggung. Kan gitu. Lah itu juga ada yang salah. Pendapat. Kan gitu. Iya kan? Ada yang salah, Bar. Artinya si A kudunya ada di panggung apa? Kalau si E adanya di panggung apa? Iya. Nah, Iya, itu Beda. ada. Ada panggung kan nih, ada kesenian Betawi kan ada macam-macam tuh. Iya. Ada topeng, ada lenong. Iya kan? Iya. Kan gitu. Iya. Ada topeng, ada lenong. Kalau topeng dari mana, kalau lenong dari mana? Kan gitu kira-kira. Nah, ini si E adanya di mana nih? Iya. Di kesenian di mana nih? Lenong. Si A adanya di mana nih? Ya. Nah, itu kadang-kadang nyasar. Kan gitu. Ya bisa kebanyakan orang pinter, lah pinter ujung-ujungnya minterin. Kan gitu. Ada Udah gitu kadang-kadang maksain keblinger lagi. Gitu. Kayak- Makanya balik lagi. Kalau yang namanya bahasa obrolan kita begini nih, kita mencari titik temu yang bener aja dah. Betul. Ya. Iya. Kalau kita pakai bahasanya, wah ada yang sok ngaku budaya Betawi begini, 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 begini. Lah ujung-ujungnya dia punya kepentingan, Iya, benar. punya maksud. Maksudnya. Ada yang pengen ngetop, ada yang pengen dapet duit, ada yang pengen, wah pengen jadi sensasi, pengen jadi perhatian. Iya. Ayo bae ngocek-ngocek bakal budaya di bakal main, kan gitu kira-kira. Lalu kasar kan gitu kira-kira. Jangan. Betawi bukan punya lo. Kan gitu Iya, kira-kira benar. ya. Betul. Betawi kan le punya kita rame-rame. Nah, yang enak apa? Lah kita ngobrol. Betul. Lu punya pendapat begitu bagaimana? Lalu punya pendapat begitu bagaimana? Kan gitu kira-kira. Lu dasarnya dari mana? Lalu dasarnya dari mana? Jangan mengklaim. Kan gitu ya. Kalau kita mengklaim seolah-olah lah gua doang yang bener, lu mah salah. Lah, emang punya elu kan gitu. Kan begitu keluar juga emang rame-rame. Kan gitu. Kan saya anak sono. Lah anak sono juga ada ma bapaknya. Berarti artinya ada yang ngajarin. Ada yang ngajarin, ada yang diikutin, ada yang nuntun. Iya. Kan gitu. Bahasanya kalau makanya boleh dibilang maaf-maaf dulu ya. Betawi sejelek-jeleknya Betawi kan gitu. Biar dia bisa silat, tapi jangan nggak boleh ninggalin sholat. Karena bapaknya lagi ngajarin tuh ngomongnya. Kan gitu. Ah, Betawi menyuh. Jarang ada yang mau jadi pegawai. Ya. Jarang ada yang mau jadi, pengen jadi ini, pengen jadi jarang Betawi di mendagang. Betawi mah, lah orang emaknya yang ngajarin. Lah Cina kan jago dagang mah. Ya. Dia mah apa gue dagangin dia mah. Ini gitu. Iya. Udah dagang dekat banget ini. Ini emas sampai panjang. Lah itu emas mulu. Kagak dia ngeribut pisan. Iya, benar. Ya. Ini pakaian, ini pakaian, ini pakaian, ini pakaian. Lah pakaian semua. Kagak dia berantem pisan. Berebut anu kali pembeli gitu kagak. Nah, ninggang dia anaknya pada degig tuh. Iya. Usil aja gitu. Dia mono, pantes aja laku juga. Gua tahu banget kan mintanya kemana itu. Sama kali ngidul ya. Udah pikirannya udah jelek aja ya. Kompor-komporin dah. Kan anak memang anak mah macam-macam. Iya. Anak mah macam-macam. Ada yang jujur, ada yang lugu, ada yang terima, ada yang tengil. Iya kan? Nah, itu yang tengil tuh tadi tuh. Iya, yang tengil. Ya, lah gua tahu banget itu. Orang mintanya ke sono. Lah padahal mah dia mah ono bukannya minta, bukannya begini. Dia sama konsumen baik, mukanya aja. Lah yang beli juga resep. Lah dia bagaimana mau laku itu? Lah selama-lamanya mukanya ditekuk aja. Kayak saya udah ngajar kali ya. Lah begitu. Ada orang nanya, "Pak ini berapa?" "Ini sekian." Mahal amat. Lah pengen murah malah beli aja sono. Lah kabur orang. Lah pembeli dia ajakin berantem. Lah beli syukur kagak udah. Lah ngajakin perang itu. Lah kan kira-kira gitu. Ada lagi. Pak segini aja ya. Lah iya ini gua kagak dapet segitu. Padahal itu udah ada untungnya itu. Udah untung. Beliannya belum dapet segitu. Nah, orang laku dia kagak deging. Usil. Kan gitu kira-kira. Ada banyak di kata. Segala orang lah katanya nyari menyannya ke sana. Ya, lentar. Mandinya jauh. Mandinya jauh. Lah, iya. Segala mandi. Ada kali santet lah. Segala orang gua tahu banget no kan dia waktu itu mandinya di sono no. Di sumur kobak kono. Kira-kira ya? Iya, kira-kira. Jadi kalau dagang emang dari juga emang rada bisa orang kita berdagang. Yang dagang kambing, yang dagang ayam. Sama tani dah ya. Sama tani. Menyaloin dah, nyaloin Iya. orang Betawi banyak. Caloin. Itu mah itu mah calo yang udah habis bandanya. Jadi baru sendiri caloin. Tadinya kan tanahnya dijualin, diketengin. Lah begitu udah habis lah tanah siapa lagi udah dijual. Tanah orang. Lah, iya, ada tetangga gue dulu ada yang orang situ. Dia masih punya tanah. Lah jadi pindah deh tuh gua ngomong. Ini bahasa kalau ini tanah-tanah. Lan jual tanah. Lan jual tanah, tanahnya sampai dia nyaloin tanah. Lah jadi tanah dia diukur orang. Kira-kira begitu. Jadi yang namanya bahasa ya kan gitu. Apa itu perilaku? Jangan ngerasa kadang-kadang Betawi mah begini, gini gitu. Betawi mah begini. Lah jangan begitu ngapa? Iya. Kan gitu. Ya elu kali yang begitu lu bukan Betawi. Kan emang Betawi punya elu. Kan gitu kira-kira. Jangan kadang-kadang orang asal ngomong iye pasti Betawi nih. Lah banyak banget yang bukan kan gitu. Yang bukan Betawi juga. Tiba ngomong iya emang kagak berapa susahnya sih. Adanya pengen dipanggil babe. Babe kan gitu. Ya asal romanya iye banget gitu. Asal romanya iye nyemletet juga. Iya. Maksain. Lah iya kadang-kadang apa be diomongin Betawi yang begini. Lah ujung-ujungnya nama Betawi jelek. Ya. Kan yang jelek lu doang atuh. Yang lain mah belum tentu. Tapi gara-gara lu ngaku suku itu, ya jadi yang lain kebawa-bawa itu. Itu. Gara-gara itu. Ya. Gara-gara hati orang. Lah gara-gara orang, segala kadang-kadang daerah orang lah. Iya. Ada kerajaan ini, ada kerajaan itu, disebut-sebut, dibawa-bawa gitu. Iya. Kalau bener buat ngademin, buat ngakurin nggak jadi soal. Kadang-kadang jadi bikin ribut. Kan gitu. Lu jangan ngecaprak petakan orang apa. Iya. Iya. Ya kan gitu. Kalau jangan lu salahnya ngomongin orang gitu kan, rumah tangga orang atau budaya orang. Bener banget lu masih salah. Betul. Kenapa gue bilang bener aja salah? Lu ngapain juga ngurusin rumah tangga orang? Jadi usil amat sih lu. Kan gitu. Lu ngomongin saudara lu aja atau bahasa lu aja dah. Kan gitu. Apalagi lu usilnya, usil yang nyalain orang punya. Lah kan orang mana-mana juga punya. Yang pinter juga emang lu doang. Iya. Di daerah Kan mana? gitu kira-kira gitu. Iya. Yang pinter banyak, bukan lu doang. Yang ngerasa punya budaya juga bukan lu doang. Kan gitu. Yang ngerasa paham tentang budaya juga bukan cuman lu doang. Lagi juga emang bukan punya lu, tong. Iya. Ya. Lu punya rame-rame. Lah ayo, silakan. Kan nyarinya akur. Iya. Jadi resep amat meribut sih lu. Itu benar-benar. Iya. Iya, ya, Pak. Jadi resep amat sama usil sih lu. Lu pikir asal usil juga lu tahu, gue tahu kan itu. Asal usil ribut viral. Iya. Emang itu dicari. Lah iya, pengen ngetop. Lah cuman kan ada buntutnya. Buntutnya apa? Dibenciin orang. Kan gitu. Lah jangan. Lah kan kagak enak banget. Masih hidup tapi udah bau bangke. Nah. Ayo. Iya, benar. Emang enak. Iya. Masih hidup bau bangke. Kenapa? Artinya kalau kata orang tua dulu nih yang ngajarin, masih hidupnya kita diomongin yang jelek. Iya, bangke lah itu ya. Bangke ya? Iya. Lah masih hidup udah bau bangke. Asal kita guntreng-guntreng gitu kan. Iya. Kita samperin lagi ngomongin si A. Kagak dia ngomongin bagus pisan. Jelek lagi, kita pindah ke sana jelek. Jelek Berarti lagi. itu orang masih hidup udah amber-ngamber. Kan kira-kira gitu ya? Lah ngapain? Hidupnya aja lu udah bau bangke. Apalagi kalau bisa malah jangan. Jangan. Lah gimana matinya lu? Iya. Lah bukan bangke lagi tuh, bapak moyangnya bangke kan belakangnya. Moyangnya bangke. Lah kan kira-kira gitu. Jadi balik lagi, kalau kita mah pengennya mau suku apa kek, mau agama apa kek, nafsi-nafsi. Kan gitu. Emak bapak kita ngajarin begitu. Jangan ribut. Kan gitu. Jangan nyari musuh. Lah pengen dihargain orang. Kan gitu. Pengen dihormatin orang. Lah kalau tahu dirinya sama siapa baik kagak pernah ngargain. Lah kan si harga kagak muncul tiba-tiba. Kan ya? Iya. Lah kan emang kali ya tuh peletuk kayak nonton. Lah ada mulanya. Sama juga kita nih. Iya. Kan gitu. Datang ke rumah orang. Lah bisa tergantung kita yang datang nih. Bisa disudin kopi. Iya, benar-benar. Bisa kagak. Kan bisa air teh, bisa racun. Bisa, kalau yang datangnya assalamualaikum, waalaikumsalam. Lah keluar kopi itu. Iya, benar-benar. Gitu kan? Iya. Ngapa lama aromanya? Iya. Ya, aromanya di atas 1 jam ini. Iya. Makan. Iya. Tuh, tergantung. Bener. Assalamualaikum pertama baik segala macam. Apalagi ada yang ngajakin ngobyek mah. Pokoknya ada bawa duit tuh. Lah, apa be ditawarin? Iya. Dibuntelin malah. Iya. Ya kan? Coba dah. Begitu tak lama yang mestinya kudu dapat kopi, dapat makanan. Belum. Mana orangnya? Lah, keluar kopi. Kagak. Borong. Golok bisa keluar. Mana si Anu? Iya. Apa-apaan? Iya. Gua udah ayang-ayangan nyari dia, dia kagak ada gini. Lah padahal mah tiba mau minjem pacul dia. Apa segitu? Pinjam pacul galak amat. Gua udah sono kemari, emang ada apa? Gua mau minjem pacul. Lah mau minjem galak banget. Kan kira-kira gitu. Lah keluar kopi. Kagak. Yang ada di pacul maksudnya. Kan kira-kira gitu. Jadi tergantung kita. Kita datang kemana, orang punya kata krama, punya sopan santun, bahasanya yang enak. Kan gitu. Temen banyak, saudara banyak. Ya kan? Lah sama kopi-kopi aja mah kagak bakal susah. Betul. Lah kan gitu. Lah kalau di mana bae pengen sok jadi orang galak. Kan gitu. Lah yang takut kagak. Kalau masih yang takut masih mendingan. Apa ya? Paling dari bocah, tuh aki-aki lagu apa sih? Kan gitu kira-kira. Kalau takut mendingan. Udah segitu galaknya kagak takut. Nah, kayak ada temen gua no. Gua ada temen gua no. Iya. Buset. Pengennya mah udah kayak dianggap udah kayak anuan, rambut cepak. Iya. Gua udah tongkrongan dia pisan. Dia bener dah. Tapi emang bukan. Tibang cepak ngehe. Bocah segede gini nih di lampu merah. Galak sama adiknya apa siapa, galak gitu. Digeretak sama dia. Buset, boleh juga lu. Boleh. Iya. Cepak. Iya. Potongan. Galak. Itu bocah kecil yang kecil-kecil gitu. Iya. Dibentak sama dia. Wah, rasa tuh bocah tuh. Bocah kagak takut pisan. Malah Itu anak kecil ya, Pak. Lah jeng. Jeng. Ya, lu mah kata gua mendingan lu mandi lagi. biar bersih ya. Lah, udah tongkrongannya dia, badannya dia, rambutnya cepak. Iya. Lah bocah kagak takut. Lah bocah kagak Lah apalagi yang gede ya. Ya, lah gua tenang. Bocah aja nggak takut. Mendingan daripada bocah. Ya, kira-kira begitu ya bahasanya. Yang jelas kalau saya secara pribadi kembali ke masalah bahasa tadi, itu yang saya dapat, itu yang saya punya, itu yang saya pegang. Betul. Kan gitu kira-kira ya. Tolok ukurnya apa yang saya dapat tadi itu ke atas. Ibaratnya kan gitu ya. Ibaratnya kan logonya tadi udah ada, udah ketemu. Kan gitu. Sampai kita tarik masalah bahasa seni tadi. Di Betawi itu ada kesenian, ada topeng, ada lenong, ada wayang kulit, ada apa segala macam kan gitu ya. Nah itu kita jadi referensinya nggak cuma satu gitu. Nah balik lagi kembali ke masalah sepengetahuan saya tentang bicara masalah A dan E, kan ada wilayahnya masing-masing. Betul. Kalau E ini di wilayah apa tadinya kan gitu. Iya. Nah kalau A adanya di mana kan gitu kira-kira. Ya nggak bedanya Jawa kan gitu. Biar sama-sama Jawa, Jawa Tegal sama Jawa Solo lah kan beda. Beda. Ya. Betul. Jadi nggak bisa. Ah Jawa mah begini. Lah tanya dulu tuh orang. Jawa mana? Lah tergantung. Lu Jawanya Jawa mana nih? Kan gitu. Enggak Jawa begini. Iya Jawa begini. Lu Jawa yang mana nih? Lu ngomongin. Lah, kan gitu kira-kira gitu. Lah sama juga Sunda. Ah Sunda mah begini. Apaan? Gua tahu. Enggak dah. Gua tanya dulu Sunda yang mana nih? Yang lu mau ngomongin. Yang Sunda yang lu maksud yang mana nih? Kan gitu kira-kira. Coba dah. Sunda Cianjur sama Sunda Banten. Beda. Jauh. Wah, lah agak ketemu pisan. Beda kata dia, Pak. Beda pisan. Ini Betawi ya. Betawi ini termasuk Betawi ya. Iya. Iya. Jadi balik lagi kalau A, E tadi kita udah buka. Betul. Nah, tinggal kita pengennya mah di antara ini kan kekayaan. Kekayaan kita ini. Kekayaan lo jangan dibikin ribut. Nah, kalau kekayaan lu bikin bahasa aja lu bikin ribut lah, bagaimana sama juga kayak warisan. Lah warisan omongan aja lu ributin, apalagi warisan tanah. Ya. Bang ngomong ribut. Lah kalau mau ambil tuh semua tuh. Lu mah ama lu makan sekalian tuh. Biarin gua enggak punya bahasa juga enggak apa-apa. Ganggu jadinya. Ya kan gitu kira-kira. Lah bareng-bareng. Mati lu kagak bawa. Jangan tanah mah banda dunia segala macam, mobil, rumah mewah, bini cakep. Bahasa deh tuh. Yang keluarnya dari mulut lu, ngapa mati? Habis. Ya, suara dari mana orang udah mati? Kan kira-kira gitu ya. Bener. Ya itu mungkin yang saya mau pengennya mah kita di satu sama lain. Iya. Terlepas masalah mau dari budaya mana ke, mau asal usul dari mana ke, banyak-banyakin temen, banyakin saudara, Betul. Betul. jauhin musuh, kan gitu kira-kira. Betul. Kan kata orang katanya 1000 temen masih kurang ya, Iya. Iya. satu musuh kebanyakan, ini gitu kira-kira. Lah itu boleh itu dipegang. Artinya kan itu kan entah dari mana dasarnya, mau ucapan mau dari siapa kek, kalau bakal bener bakal ngakurin mah lah jangan dibuang, terima kan gitu. Nah kalau pengen enggak, gue mau sekolah, gue mau kali pakai bahasa begitu, gue mah enggak mau, gue mah itu bahasa kampung. Lah emang lu tinggal di mana tong? Jadi gitu kan, kasar gitu kira-kira. Ya, jadi balik lagi kita pengennya akur. Betul. Akur, guyup, sama orang juga jangan saling menyalahkan. Nah, bicara masalah bahasa, bahasa kita belum ada, engkong kita belum ada, kumpi buyut kita belum ada juga, bahasa muda ada. Kan gitu. Lah kagak ujug-ujug bahasa keluar tuh bocah ngomong bisa ngomong kagak. Makanya balik lagi. Kan gitu. Pada saat gua syuting dul, Ya. contoh, kan gitu. Contoh, syuting dul. Sebelum gua syuting pada saat itu kita runding sama almarhum Benyamin. Karena dia Betawinya menggunakan kata E. Ya kan? Iya, betul. Ya. Iya. Mau kemana lu? Iya. Enak aja kan gitu. Nah kalau gua kan menggunakan kata A. Dia kudu jangan dipindahin, nggak mungkin ngomong jadi A. Lah sama sama gua. Gua nggak bakal ikut-ikutan jadi E. Karena gua ngerasa bahwa gua juga A juga udah ada. Lah biarin dia pakai itu, gua pakai ini nih. Iya. Bener, ya. Kan gitu. Jadi kelihatan kayaknya kalau Betawi nggak cuma miskin, nggak picik. Kan gitu. Jadi kalau A ya emang ada. Lah itu buktinya gua ngomong A. Lah emang gua sampai, emang bikinan gua. Nah kalau dianggapnya gua salah gitu ya. Iya. Kali gua ngomong salah gitu. Kan lu pada ngerti gua ngomong. Lah buku, lah dia ngomong lah biarin emaknya dia yang ngajarin kali. Iya. Kan gitu. Lah dia juga bahasanya emang asal usulnya ada. Lah sama sama gua juga, kali dia mah orang, kalau gua mah betul. Kan gitu. Lah jadi nggak apa-apa. Iya. Almarhum Benyamin menggunakan kata E. E. Lah gua menggunakan kata A. Iya. Kan gitu kira-kira. Iya. Lah biarin nggak apa-apa. Sidul menggunakan kata E, dia pakai E. Lah Tile pakai A. Iya. Lah nggak ngapa-ngapa. Kan ada. Lah buktinya Benyamin terkenal. Emang udah terkenal, ngomongnya juga orang banyak punya pasar resep. Lah gini gua ngomong A juga gini orang pada kenal gua juga. Artinya gua nggak bakalan di bawah dia dan nggak jatuh-jatuh amat, nggak misah-misah amat. Lah dia punya penggemar, gua punya penggemar. Dia punya masa, gua punya masa. Berarti ada yang resep sama E, ada yang nerima sama A. Iya. Bener nggak? Bener. Lah Benyamin ngomong ngerti. Lah takdir gua ngomong itu kan gua kagak segitu banyak kagak ada ngerti. Kan gitu? Iya. Lah gua bisa oncok gitu. Yang ngajarin gua, emak gua kemana ya? Emak bagaimana sih mak? Gua masa diajarin ngomong A? Emang apa? Lah saya ngomong kagak ada yang ngerti. Lah kan kagak begitu. Emang Kan udah gitu. ada berarti. Artinya udah ada. Nah buktinya Benyamin ngomong punya pasar, orang ngerti. Kan gitu? Lah sama kayaknya gua juga sama. Iya. Sampai orang Papua pada ngerti sama omongan gua. Iya. Kan gitu kira-kira. Betul. Lah itu bahasa katanya ngacir. Emang ada di E? Nggak ada. Nggak ada. Ngacir. Nggak ada di E. Artinya ngacir apa? Kan gitu. Lari cepat. Buat bahasa apa? Si Betawi A. Kan gitu. Gua bagel. Nah, pernah dengar kata bagel? Bener. Lah kagak ada itu di Betawi E. Kan gitu. Adanya di Betawi A. Lah banyak. Banyak. Gitu. Artinya kan ada. Lah tinggal nerusin, sombong amat sih lu. Tinggal nerusin yang omongan yang udah ada. Itu. Jadi itulah ada. Makanya balik lagi kembali ke masalah kekayaan Sidul, masing-masing punya warna. Betul, ya. Benyamin dengan bahasanya, Basuki dengan bahasanya, gua pun bahasa gua. Kan gitu kira-kira. Jadi nggak boleh kudu begini. Kudu begini gitu. Ngapa pada saat itu gua disuruh ngomong pakai e, lah jangan-jangan gua kagak main didul. Lah gua nggak sanggup. Iya. Cek serimpen. Ya bukan apa-apa lah, kagak bakal bisa ngomong nyerocos begitu gua. Lah pasti nyerimpet lagi. Lah kadang-kadang ngomong mula-mula doang, tak habis itu pindah. Makanya jangan lagu deh dulu. Udah A mah A aja ngapa sih? Ya, jangan maksa-maksain ngomongnya ya. Iya, lah pengen berarti kata anak kota. Iya, benar. Kalau pakai otak kapan dianggapnya? Kalau A dianggapnya orang kampung. Mau kemana? Iya. Lah kagak gua kesono. Lah tuh pindah. Ada di balik sama ya. Tadi ngapain? Iya. Winin. Iya. Kira-kira gitu. Jadi udah ngapa lo? Iya. Kalau ngomong A emang takut dianggapnya lu apa jelek, apa takut kagak keterima, apa dianggap kurang Betawi. Kan gitu. Iya. Ini kadang-kadang sok banget sih lo. Iya. Lu asal usul emak bapak lu A itu baik. Iya, udah. Ikut. Kan gitu. Enak begitu lu bahasa terusan emak lu terusin. Lu dianggap bagian anak orang yang kagak lupa diri lu. Iya. Nggak kacang lupa kulit. Iya, benar. Kan emang asal usulnya emak lu A. Terus lu kemarin juga ngomongnya A. Kadang pindah pakai E. Habis itu pala doang lagi. Pala doang. Mulanya doang. Mulanya doang tak sonin A lagi. Kata gue juga apa? Mentah si lagunya. Mulai juga. Ya, kira-kira gitu ya. Iya. Ya kita buktinya ngomong begini aja. Alhamdulillah sampai orang Chile. Chile. Lah Chile aja ngerti. Amerika Latin itu. Amerika Latin. Iya. Dari beberapa negara yang lain sampai Arab orang suka. Ya kita terima kasih. Itu aja Bar yang kita sampein ya. Benar. Kurang lebihnya kalau ada yang kesundut apa ada yang kejedot. Sundut lu. Iya, ya kita minta maaf. Iya, ya. Karena ya di kita juga manusia biasa. Benar, iya. Gitu. Yang masih banyak punya utang. Salah. Masalahnya utang. Jimbul aja punya utang. Kira-kira gitu ya. Ya. Gitu loh, tolong sampein ke teman-teman kita. Ya. Terima kasih Bapak Mandra. Ya. Alhamdulillah ini yang udah hadir saudara-saudara kita dari Tangerang sama dari Bekasi. Terima kasih malam ini udah pada datang. Amin, amin. Nah, ini buat saudara-saudara saya yang ada di YouTube. Ya. Udah dijabarin sama Baba Mandra tentang bahasa Betawi E sama A. Emang udah ada dari sononya. Ya. Ya kan saya bisa kayak mantun nih kalau tentang suku. Iya. Anak sekolah membawa buku, bukunya yang dibawa buku bahasa. Iya. Walaupun kita berbeda suku tetap satu Indonesia. Iya. Ya. Saya ingatin lagi, benar. ya. Iya. Nonton terus YouTube Baba Mandra. Iya. Jangan lupa di subrek, di like, pencet loncengnya biar HP meletet. Saya pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.